Дэри Эбек, «Легенда о Завьялово», студия «Юсьмульт». Крезьгуръя но куараосъя тужгес но устоез мультфильм номинациын вормизы «Юсьмульт» студие ветлӥсь покчи мультипликаторъёс. Ижкарысь Эшъяськон юртын удмурт ӵектосэ пыриськисьёсты сӥлы каро. Пиналъёслы синпель кузьымъёс, дышетӥсьёслы данъян кагаз, нош мультстудилы дуно книга. Вань мультфильмъёс укмыс номинациосын пусъемын. Соосты быръизы анимациез валась ӧнерчиос, нош 10-тӥез вормисез учкисьёс быръизы. Озьы улосчиосмылы тужгес но яраз Шаркан черкогуртысь «Пластилинки» мультстудилэн Тол Бабай сярысь ужез. Мерлыко вотэсын удмурт группаен радъям куара сётонын та уж 2000-лэсь ятыр куара бичаз. Туж бадӟым тау шуиськом, милемдыз ӧтизы та проектэ и дышетӥзы мультфильм лэсьтыны шуыса. Милемлы сётӥзы сценарий, можно шуыны, готовый, Владимир Катков сое гожъяз. Бӧрысь ми кӧня ке учким видеоурокъёс Олеся Астаховалэсь но Мария Дружининалэсь и кутским ни снимайтыны, кадръёс лэсьтыны. «Батул но Манаш» мультфильмзэс Сува черкогуртысь «Мультирадуга» студиысь нылпиос Узей-Тукля гуртысь мадёсъя лэсьтӥзы. Калыклы матын но зэмос мед луоз шуыса, гуртысьтызы пересьёсын пумиськылӥзы, пуштросэз бордын рос-прос ужазы. Юнме ӧз лу, соос фестивальлэсь гран-призэ басьтӥзы. Спонсорлэн юрттэменыз мультфильм лэсьтон тӥрлык соослы вуоз. Малпалэ, сыӵе бадӟым дунъет басьтом шуыса, вань нылпиос понна туж зол шумпотӥсько. Азьланяз туж малпанъёс сыӵеесь, нош табере ми тросгес лэсьтыны кулэ, милемдыз ещё золгес мед тодозы шуыса. Малпасько, быгатом, лэсьтом, пӧрмытом. Вуоно таӵе мероприятиосы одно ик быгатом вуыны шуыса. Фестивале люкаськемъёслэсь но проектэ пыриськем нылпиослэсь ӟеч кылъёсын мылкыдзэс ӝутӥзы бадӟым куноос. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова верамъя, нылпиосын ласям мультфильмъёсты ужазы кутыны быгатозы табере удмурт кылъя дышетӥсьёс но. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».